Тшыщымта бзита хӏдузыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Россия Федерация Правительства Председатель Мишустин Михаил Къарча-Черкес асоциал-экономика тшауацӏыхра тшахьайыргӏвазатӏ. Ажьлыцӏ млыкврхӏарта «Дамате» йгьи аласафабрика «Вулкан» рынхаща дапшытӏ. Май а 7 арадио амш дырлъапӏитӏ. Даур Аслан йыхьыз зхъу культури азъазари рколледж апны арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш йазынархаз агвыргъьахъв концерт акӏвшатӏ. Къарча-Черкес даъан Россия Правительства Председатель Мишустин Михаил. Ареспублика Ахада Темрезов Рашиди йари арегион асоциал-экономика тшауацӏыхра йалачважватӏ. Ауи амщтахь апремьер-министр ауаса жьлыцӏква дырхарджьуа «Дамате» компания даъан. Жьыта тонн 1025 райхӏа пшцӏызщтуаш Россияла рахӏа йдуу «Дамате» компанияква ргвып рзавод гӏамыздаз Мишустин Михаил йбаз дарыразуата йхӏватӏ. По параметрам эффективности, скорости, то, что я сегодня увидел, вы совсем недавно вложились, все инвестиции были совсем, скажем так, свежие, поэтому, мне кажется, по продукции учли очень много чего, в том числе того, что простимулировали сети закупать вашу продукцию. Так, Намус? Да, всё верно. Очень надеемся, что наш продукт будет близок к нашим потребителям. Ара апны йакӏвшаз амодернизация лшара гӏарнатӏ анхараква рахӏа йагъьырчӏвныс. Сахӏаткӏ ауацӏала ауасата 300 раъара ржьы андыргӏалырныс. Йгӏадыршӏыцхыз анхагакви ауыжвгӏанчӏви технологияква ргӏарысабапри ажьлыцӏква рнадзара йалархӏара алнаршатӏ. Ауаса жьы адынхалра ахъа уалагата ацӏыхъвадза 4 сахӏаткӏ йакӏитӏ. Нам стесняться не надо. Кажется, что это мелочь, а это не мелочь. От упаковки, от, простите, элементарных вещей, ножниц, ещё чего-то, и к более сложному. Но если что-то покупали, поскольку был свободный рынок, и можем сами создать, это, мне кажется, очень важное направление. Надо не стесняться искать поставщиков. Наум Александрович, обещайте искать поставщиков максимально российских для того, чтобы от упаковки до технологических линий у них покупать. Ауи акӏвымкӏвагьи аунашвачпагӏвчва уасархӏара йалу ацынхагӏвчвагьи драйгвайтӏ. Азавод анхара анджвыквыржьуа гӏалагата ахвгӏагӏвчва ртахъыраква йрыквыргӏапсызлуш азавод уаса жьлыцӏта 200 аъара ачпитӏ, жьлага угӏалагата аконсерваквадза. Йгьи йшаквдырпшуала ари азавод анхара тыпква 500-дза йаладырхӏуштӏ. Вот мы, собственно говоря, сегодня с полпредом Юрием Яковлевичем Чайкой, с вашим губернатором готовимся к большой правительственной комиссии, где будем рассматривать все вопросы, связанные с развитием Северного Кавказа. Ряд вопросов намечаем рассмотреть на ней и решить. Я слышу вас. По поводу всех остальных форм поддержки, в том числе пересмотрения нормативов по закупкам, тоже обязательно посоветуемся. Хъвына Фатима, Ламхъва Альбина, Къарча-Черкес ахабарква. Йара ауаса Мишустин Михаил зхъвдаквцӏараква тшкӏгӏву аласафабрика «Вулкангьи» даъан. Россия Федерация Правительства Председатель Мишустин Михаил, Россия Федерация Президент йполпред Чайка Юрий йгьи арегион ахъада Темрезов Рашид ауаса ласа ахъа уалагата ацӏыхъвадза йадынхалуа «Вулкан» фабрика гӏамырдатӏ, атехнология шӏыцкви анхагакви тшрыхьадыргӏвазатӏ. Михаил Мишустин ахвгӏагӏвчва рахӏа йхъысхуа дахьадыргӏвазатӏ. Это уже изделия, пошли посмотрим. Самое интересное. Мы их вот чуть-чуть положили. Вот самое приятное. Это вот грубое мясо. Это шерсть, да? Ара асквш ауацӏа тонн 3010 ласата йзадынхалитӏ, тонн 200 ласа рахъвата йдрыхӏазыритӏ. Анхараква ужвыгьи йрылархӏа йауашта йаъапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи аласа швырта цехгьи агӏахътӏра йаквдырпшитӏ. Мощности у него довольно хорошие, 1200 тонн в год можно произвести. Самое интересное, что она такая гибкая, сможет работать как синтетическую, так и натуральное волокно. Сейчас у нас 143 человека работает на предприятии. Мы планируем ещё больше расширять наше, естественно, запускать новое производство. Хотим расширять и персонал. И очень хотим и нуждаемся в специалистах, кадровых специалистах, которые будут обучаться у нас. Арат зымгӏва тшанрыхьайыргӏваза амщтахь Мишустин Михаил анхараква рыдгалщалагьи йгвгӏанаграква гӏайхӏватӏ. Дорогие друзья, ну, в первую очередь я хочу вас поблагодарить за интересную экскурсию. Процесс производства пряжи очень непростой, сложный, значит, трудоёмкий и технологически такой инновационный. Очень важно, что вы планируете развитие, вы собираетесь делать и покраску, вы собираетесь создавать новый цех. Фактически сегодня уже заложили и проектируете трикотажную фабрику по производству. Но что здесь очень важно? Карачаево-Черкесия по праву считается таким у нас лидером по производству и пряжи, и занимается животноводством очень серьёзно, овцеводством. Аминистрква ркабинет аунашвачпагӏв йлыху ахачвква дахӏврала йшхъйахушла драйхӏвахӏвтӏ. Акъральыгӏва алъаныкъвала йатахъу цхърагӏара шгӏарадзуш гӏаликӏгӏатӏ. Мишустин Михаил аэкономика тшауацӏыхрала аминистерства йрыхъвдаквицӏатӏ «Вулкам» анхара ахьчӏврала ахӏвара йшалапшуаш. Хуна Фатима, Мхца Артур, Малхӏвашв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район абиблиотека апны гвыргъьахъв айззара акӏвшатӏ, ауи швхӏаусыгӏв пшдза щарда аман. Йапхъахауата абиблиотека анхаща апхьагӏвчва ахьыргӏвазара, йыгӏвбахауата арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш гӏалкӏгӏара йгьи ацри бызшва амагӏны йалачважвара. Мхц Кьарим йыхьыз зхъу Абаза район амодель библиотека апны йакӏвшаз айззара йгӏадрайгватӏ зъачӏвагӏала зыхьыз зыргаз, адахӏвраква йырзынадзаз абзыльхвагӏаква. Ауи йахьзын «Ахӏвссаква хӏара-хӏара» хӏва. Айчважвара квпшыра змаз айззара швабыж пхата йакӏвшатӏ. Ауаъа йгӏадрайгватӏ йжвабахауа класс йапхьауа ахӏвссаквагьи. Ахӏбачва рынцӏра-бзазара аурала йдырхӏаз ашвапхала чкӏвынргӏа тшрыцагӏвыршатӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йнасып ангӏайуа рхӏвун. Хӏара хӏтажвлыгажвква йшырхӏвуз ауи акӏвын, акъыль анаквшвауа акӏвпӏ рхӏвун. Акъыль аквымшвузтын, абызшвагьи гьаъам, атгӏачвагьи гьаъам, анасыпгьи гьаъам. Уахьчӏвала хӏара хӏгӏащтӏухырквын хӏабаза уагӏахъа швабыжта хӏшӏалахӏвараква, хӏбзазаща щарда-щарда гӏаныцӏуата ауаса йаъапӏ. Ауи хӏсабиква йрылахӏцӏара атахъыпӏ. Уахьчӏвала тӏакӏвгьи, сыздырума, унашха аквнацӏауата йаъапӏ, хӏсабиква рыбызшвала йгьчважвум. Хӏсабиква рыбызшва гьыртахъым. Йауа ухӏварыквын, телефон, интернет, зымгӏва урышвпӏта йызлаъу, ауи акӏвпӏ йзыъу. Йахьчӏвала базцӏгӏатӏ, ауи бшпазгӏай бхӏван. 1980-гӏан адгылра снанагылтӏ, снанагылын йалачӏвата ауаъа йызлачважвуз швабыжта йсгвапхатӏ. Сгвыла-спсыла йсыдскӏылтӏ ауи, ауи балагата ауаъа срыцынхатӏ. Уацӏыхъван ауи «Абаза» хӏва йахьырцӏатӏ. Ауи амщтахь Эгьзакь Муса «Алашара» ангӏанйыршагӏан, ауи апны Шай Юра сызшӏитын, Залиха, тӏакӏв бхӏылата, сыздырума, йхӏхӏвауа, йшхӏчпауа гьиуа, хальатӏ албхуашма, йбгвапхушма, кӏара ацбцӏушма, йацрыбхуашма, ну, тӏакӏв йхӏтахъыпӏ бнеуата апхӏвысква зымгӏва тшгӏазыркӏкӏитӏ акытква анырхӏва, ауаса санца ауаъа апны Эгьзакь Муса, Залиха, апхӏвысква рпны, акытква рпны рыцӏа бхъадата йхӏтахъыпӏ, араса бхӏыцынхауата анырхӏва, ауаса ауаъа салаган, ауаса сынхатӏ. Малхӏваз Залиха ажвлара уысква джьгарта дшрылу уахьчӏвала зымгӏва йырдыритӏ, ауаса ауи лымгӏва шджвыквылцӏаз йрымаджьащахъвата йаздзыргӏвытӏ. Съанхалакӏгьи съанызлакӏгьи суагӏахъа рбзира акӏвпӏ йстахъу, суагӏахъа рпшдзара акӏвпӏ йстахъу. Ауат рбзазаща пшдза арахьари хӏчкӏвынчваква гьсхӏвум, арахьари абызшваквагьи рдыруата, хӏкъральыгӏвагьи зымгӏва йырдыруата ауаса йхӏтахъыпӏ. Йахьчӏвала абар бгӏаквчважватӏ абиблиотека бара апны. Ауи акӏвымкӏва хӏкытгьи абиблиотека хӏымапӏ. Йгӏанымшаскӏва арыпхьага щарда хӏымапӏ, уызпхьуш щарда хӏымапӏ. Чӏахӏраква рыртатӏ ахӏбачва йапхьаквуз абиблиотека йгӏайуа, йназдасуа, ауат йыршӏыпшуамцара ачкӏвын-чкӏвынквагьи йапхьара атахъыпӏ. Йапхьара атахъыпӏ ансхӏварагӏан, ауи арыпхьарта йызпхьауа гьакӏвым, хӏыбызшва тӏакӏв рхъмаштылырныс. Хӏыбызшвала уанчважвауа угвы гвыргъьитӏ. Упсы щта араса закӏыта тшхънатӏуа йцитӏ. Угвыла учважвитӏ, упсыла уарад ахӏвитӏ угвы апны. Йауа ухӏварыквын, апш бызшва пшдза гьаъам. Да, йхӏалъапӏ, ахӏарыфква щардапӏ. Но банчважвауа йгӏаупшуашта, ари апш бызшва гьхӏмагӏастӏ хӏва йджьарщауата йаъапӏ. Кыти-кытла уанцара, городгьи хӏцитӏ, акъала хӏцузтынгьи, ауи акъала ансхӏвара Черкесск гьакӏвым, Москва акӏвызтынгьи. Сара швабыж, сиздырума йшпасхӏвара, аныкъвараква бзи збун. Йгьаъам къральыгӏвакӏгьи акъала съамцаз. Ауи Азия бгӏалагата Европа апныдза. Ауи съацалакӏгьи са счӏвыкӏ дгӏасшӏашварыквын или сара дсыцта хӏанчважвузагӏан, йангӏахӏпшуазагӏан сгвы йалахӏвун, йгьхъасцӏушым. Йачӏвбзи арат йхӏхӏвауа гьырдырам хӏхӏвата ауаса. Ауи сидырума, акъару абагӏабгпӏ хӏхӏвитӏ, ауи гькъаруум. Ауи гвыхътӏырапӏ, ауи гвыпшдзарапӏ, ауи гвнадасрапӏ. Агвыргъьахъвайззара йалан йапшым агӏачӏвагӏаква йрыдгылу абзыльхвыгӏваква. Ауат дасугьи руахьчӏвамш йазгӏайра хӏатырла мгӏвата йамырдаз, гӏапсарата, гвыгӏвбарата йгӏазлысыз гӏаргвалашвахуан. Азаджв-азаджв йгӏахӏвахраква гватра азрымата йрыздзыргӏвуан. Йауа ухӏварыквын, швабыж йджьащахъвапӏ ауыжвгӏанчӏви бзазара апны абзыльхвыгӏа лгыларта шылкӏыз, лбзазара йахъвыквхаз ауыс шгӏалылхыз атурыхква. Абиблиотека пшдза ду хӏдырбатӏ, йгӏайыззаз ауагӏаква шӏахъала йудыритӏ, мачӏкӏгьи йудыритӏ йырчпауа, ауаса цӏолата ауат, ну, йырчпаквауа, йандыргӏалквауа йахагьи йсымаджьащахъвадзата сапшытӏ сара. Ахӏвссаква дызгалызгьи ари апш айззара Аллахӏ ду дырзыразхатӏ. Рыцӏагьи щардата йырчпарыквын ари апш айззара, ауагӏагьи рымаджьащахъвата йгӏайлуштӏ. Йатахъдзата йырчпатӏ ари апш айззара. Абзыльхвагӏаква ракӏвпӏ рыцӏагьи йгӏаудлара атахъу, ауат йырхӏвахуаштӏ йырбаз, рыгӏвзачваква йрархӏвуаштӏ, ртгӏачва йрархӏвуаштӏ, рыгвлачваква йрархӏвуашта, ари апш библиотека бзи шаъугьи рдыруаштӏ, йрымаджьащахъвата йгӏайырнысгьи йауаштӏ ауагӏаква. Абиблиотека нхагӏвчва гвыпи ауат унашва рхъызцӏауа Швхӏагващ Зареми ари айззара надыргалуаз мурадта йрымаз гьзакӏымызтӏ. Ари абиблиотека ахъхӏтӏищтара сквшыкӏ айхӏацӏита, уагӏагьи хӏщардапӏ, йгьашӏасуам, мшгӏадзагьи щардата уагӏа хӏазгӏайтӏ, ауаса йхӏтахъын рахӏагьи хӏрыщардарныс агӏайыгӏвчва, йапхьакву рыцӏа щардата йгӏабарныс. Йалкӏгӏата апхӏвысква мачӏта йгӏайита, ауат йырзынахӏырхатӏ ари айззара. «Хӏара-хӏара ахӏвссаква» хӏвагьи ахьхӏцӏан хӏайззара. Ауи мурадтагьи йамаз ауи акӏвын: йапхъахауата хӏбиблиотека ахьыз рахӏагьи цӏолата, рахӏагьи дута йшгуш. Уацӏыхъва ари асквш Путин йунашвала, хӏпрезидент йунашвала «Год педагога и наставника» рхӏвитӏ, арыпхьагӏви абжьагӏви йрысквшта. Асабиквагьи гӏазшӏыхӏтын, апхӏвысква, акыт апхӏвысква чважвауа йанчӏваз, ауат йырхӏваквауа, йаздзыргӏвуа, закӏ гӏалыркӏгӏауа, закӏ йазнабжьарныс ахъазла, йгьи хӏыбызшвала йхӏчпарныс мурадта йазхӏкӏыз ари амыз ауацӏа ацри бызшваква рымш тапӏта, ауи йаквхӏыргӏапсын, хӏыбызшвала йакӏвхӏыршатӏ ари айззара. Йауахӏварыквын, хӏыбызшва абжьы гарыквын рыцӏагьи бзи йгӏбитӏ, йчважвауата йагӏарыквын йхӏгвапапӏ, йауахӏварыквын, хӏи хӏцри бызшвапӏ, хӏи хӏымхчарыквын йызхчуш дзачӏвыйа? Ауи мурадта йхӏкӏын, хӏмурадквагьи гӏахӏдахӏвызшвагьи збитӏ. Айззара йалакваз абиблиотека атурых рымаджьащахъвата йаздзыргӏвытӏ. Ауи алшараква йауацӏыхта дгӏарыквчважватӏ Швхӏагващ Зарема. Араъа гӏвхъвшаракӏ нхитӏ: рыцӏа йахӏбачву йрыквыргӏапсу йгьи ахвыц-хвыцква йырзалху алитературала йырчву апещ. Книгата йыгӏвну ракӏвымкӏвагьи интернет гӏадрысабапуамца гӏацӏщрата йумауаш гьаъам араъа. Ари атшын йгӏадрайгваз абзыльхвыгӏаква швабыж йыргвапата йайчважватӏ, йабабатӏ. Ажва гьалам ари анйара алахӏвара пшдзата ргвква йшгӏатахуш. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Май 3 акъарчаква ргӏащаквгылхра йамшпӏ. 14 сквша руацӏа акъарча уагӏахъа джьабагӏа рыквта йгӏабзазатӏ, ауаса абанпара ахӏбачва ргӏапсарала йгӏащаквхатӏ. Йгӏархчаз абызшва ацӏасква йрыщтагӏайуа абанпара рпны йнадырдзатӏ, уахьчӏвагьи ауи амгӏва йгьтыцӏуам. Сквшгӏадза Къарча-Черкес ауагӏахъаква йабаркӏыта ауат ангӏахъынхӏвыхыз амш гвыргъьахъв дута йдыртлапӏитӏ. Ауи хӏышта ауагӏахъаква адзызкӏылуа, ацӏабырг, айгвара ацзакӏыра йырдамыгъу гвыргъьахъвпӏ. Май 7 арадио амш дыртлапӏитӏ. Асквш 1957-хауа йгӏашӏа рышвтахь республика абзазагӏвчва абаза бызшвала йчважвауа арадио йззыргӏвырныс лшара раутӏ. Ауи хӏбзазара апны швабыж гӏаншара дута йалтӏ. Черкесск днашважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Сквш 65 цӏитӏта абараса ансимши радионатраква аэфир йталитӏ. Йапхъахауата абаза бызшвала йадыргалыз анатра асквш 1997-хауа июль 4 агӏан аздзыргӏвчва йырзынадзатӏ. Ауи асхъан щта йхӏымаз аредакция, газет аредакция акӏвын, ауат рыхъвда йыквырцӏан йгӏачважвуш ауаъа. Йгӏалырхтӏ ауаъа щта, йрылапшын ауи асхъан йынхаквуз Лагӏвычв Джьамльадин апхъапхъа ауи дгӏачважварныс ауи йыквдырпштӏ. Йачӏвыйа сара анихӏва асхъан, уара убжьы бзипӏ рхӏватӏ, уара уцата угӏачважва рхӏватӏ. Щта ауи ужвы апочтажв ану, ауи асхъан акӏвын радио щта хкабинеткӏ змагьи рыман ауаъа. Йгӏачважвуз, адикторква йгӏачважвузгьи арса рымдзаква гыланта ауаъа апны бжьы гьгӏархъымцӏуата ауаъа йчӏванта, дасу йкьазу ангӏадзарыз дчважвунта псайспадза йшвабыгъьква ауацӏайцӏахуан. Щта ауи Джьамльадин агвалашвахра дута йыман ауи арадио апны йапхъахауата абазаква рбжьы шгаз, ауаъа дшгӏачважвуз. Дгӏачважвата щта ауаъа дангӏаджвылцӏх асхъан ауагӏагьи щта щардагӏвыта ауи апочтажв апахь йгӏайззан, ауи шихӏвахуа уахьчӏва йъагӏадзазгьи арса сидрума схъа йтаркӏвапӏ, сгвы йтаркӏвапӏ зхӏваз йынахьйа. Йари сари хӏадзхъачӏвата йгӏасайхӏвхтӏ ауи. Сангӏаджвылцӏх асхъан йхӏватӏ, ани акосмонавт йпссгӏата йгӏайхыз йапшта йхӏватӏ, ауаса йгӏаспылтӏ йхӏватӏ хӏуагӏа. Арадионатраква нхьанат ахабарргагаква йызларапшым алкӏгӏараква амапӏ. Ауи ауысла йгвгӏанаграквала тшхӏыцагӏвишатӏ сквш щарда руацӏала радио абаза бызшвала анатраква дызгалу агвып унашва рхъызцӏауа Аджьбакь Хӏаджьисмель. Йухӏварнысгьи йгьи майрапӏ йгьи тӏакӏвгьи йбаргвызапӏ, ауаса лкӏгӏара хъадата радио йалу ауи абжьы акӏвпӏ, ауи гькӏвымма. Ауи абжьы унарагӏитӏ, ауагӏаква рбыжьква унарагӏитӏ, ауаса ауат йгьунарбум, рлактаквала йгьубум. Ауаса абжьылагьи щарда гӏайгвынгӏвитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Датша гӏвычӏвгӏвыскӏ данйыздзыргӏвра, сидрума, ауи йбжьы шщтӏихуа, ауи ажваква шгӏаликӏгӏауа, сидрума, йгвы йыцӏалума, дгвыргъьума, днашхыйума, щарда узыдыритӏ абжьыла. Сквш 65 руацӏала аэфир йцаз анатраква зымгӏва знылыз апленкаква закӏы рылымшвтуата афонотека йщтӏапӏ. Араъа байара дута йыгӏвну абыжьква зымгӏва знапӏы йыцсыз, йанызцӏаз Хӏаратокъва Муъаяд йакӏвпӏ. Уахьчӏвала уыжвгӏанчӏви цифра технологияква йрыквдыргӏапсхызтӏхӏва абыжьква йапхъахауата йызнылыз апленкаква хабарта йыруацӏу абайара йырхчагӏвыта йщтӏапӏ. Уахьчӏвала араъа анхара ансимшы йгӏайуа ракӏвымкӏвагьи арадио щаквыргылра атшауацӏнарыхра зыхьыз апщылу, зкъару ду алу абазаква гьмачӏгӏвым. Аджьбакь Хӏаджьисмель рыхьызква гӏаликӏгӏитӏ Кӏвыдж Шахӏым, Йырыжв Умар, Ажьи Джьалимби, датшагьи щардагӏвы. Тӏакӏв рыхьызква схӏвара атахъыпӏ араъа апхъапхъата йынхауа йгӏаджвыквлыз, ауи Гагай Дина лыхьыз уымхӏвакӏва йгьауашым. Йауахӏварыквын, ауи швабыжта пхдз ду, пхдз щарда адылцӏатӏ арадио. Йаргьи ауагӏагьи бзи дырбатӏ, лбыжьгьи швабыжта йпшдзан зджьара йгӏанымхауата, йтӏатӏан. Лыздзыргӏвыпхьадзагьи, сидрума, ужвыгьи закӏ гӏалхӏванда хӏва ауаса лырхӏвапсуа, ауаса дчважвун ауи. Акытква рпынгьи щта ауи Гагай Дина йшылхӏваз, сидрума, йацы Гагай Дина йгӏалхӏватӏ араса-араса, ауагӏа дута йалачважвауа ауаса йаъан ауи асхъан. Арадиоква, сидрума, йхацӏала йчважвун. Зымгӏва рпынгьи йнадзан, ауи йырзынадырдзан, унагӏва йаздзыргӏвуан. Йара уахьчӏвагьи радио збзазарахаз, зща йалалыз, ахӏбачва йгӏаджвыквырцӏаз ауыс пшдзата йназырдзахуа агвып нхитӏ. Абаза уагӏахъа рыхъазла анатраква дыргалитӏ. Ауаса анатрипхьадза аздзыргӏвчва йырзынадзара хӏатырла атехника зымгӏва йшатахъу йаквыргӏапсызлара атахъыпӏ. Атехника ъамапсымаква зымгӏва псы гӏархъазцӏауа Тӏыкӏва Хӏамид йакӏвпӏ. Уахьчӏвала тӏакӏв арса хӏгӏапшыпӏта хӏгьщардагӏвыхым араъа йынхауа, ауаса, ну, сара дсыцынхитӏ Фатима, Хуна Фатима. Ауи амщтахь афонотека апны дынхитӏ агӏан Мери. Хӏамид ауи зымгӏвагьи дырдыритӏ, Тыгва Хӏамид, сквш щарда цитӏта дынхитӏ. Йара аредакция пхьадза ара анхагӏвчва бзита, зуыс здыруа бзита йынхитӏ ауаса. Акъарчаква редакция акӏвызтӏ, аурышвква редакция акӏвызтӏ, ауат рыцӏа ашӏаква гӏайтӏ ужвы. Ачеркесква редакция акӏвызтӏ, анагӏвайква йара ауаса. Зымгӏвагьи араса зуыс бзи йызбауа, йазъазу ракӏвпӏ йынхауа. Йаргьи пхын-мшыта йаквшван, араса пхата-пхата зымгӏвагьи ауи агвыргъьахъв гӏапылитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата Даур Аслан йхьыз зхъу культури азъазари рколледж апны арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш йазынархаз аконцерт акӏвшатӏ. Аконцерт йалан Лагъь Кавказ азъазара институт апрофессор, культури азъазари рколледж адиректор Шарибов Валерий йгьи ауи йайрыпхьауа астудентква йгьи йапшым асквшква йгӏацӏцӏкваз. Амузыка бзибагӏвчва йрымагӏальаматхуш, знархараква щардаз амакъымква йрыздзыргӏвныс, арыпхьагӏвчви ауат рбжьагӏвчви ръазара хвы аквырцӏаныс рылшатӏ. Къвбин акыт йауу Хӏасарукъва Амина, Нальчик Лагъь Кавказ азъазара институт Россия уагӏахъа амапсымаква кафедра исполнительный факультет йхпахауа курс апны лгӏарбараква бзита дапхьитӏ. Ари апшу аконцертквагьи ауагӏа азъазара йаргванта йшачпауа, апхьагӏвчва рыхъазла йшшвапха бзиу гӏалылкӏгӏитӏ. Уахьчӏва ари аконцерт, ари айззара ззакӏвхӏыршаз арыпхьагӏв йысквш йаквнахӏыргитӏ. Ауатыкв йгӏаквылыз зымгӏва хӏарыпхьагӏв Шарибов Валерий Хабалович йайрыпхьаз йа ауат йайрыпхьакваз ракӏвын, хӏакӏвын. Хӏара швабыж йхӏгвапапӏ хӏазрыпхьаквазгьи, аколледж хӏазрыпхьакваз Шинкава Эмма Шамсудиновна, Хавцев Умар Давлетович, ужвы хӏазрыпхьауагьи, йшсхӏваз апш, Шарибов Валерий Хабалович, зымгӏва хӏацыта ауатыкв хӏгӏаквылыз швабыж йхӏгвапапӏ. Аршӏыйара апхьарта хӏазрыпхьазгьи Дагвжвей Марина Мирамовна уахьчӏва апшыгӏвчва дрылан, дгӏахӏпшуан, ауыгьи швабыж йхӏгвапан. Рахьарат апшыгӏвчваквагьи йгӏайззаз йыргвапхазтын, ргвы тӏакӏв пшыхь тасызтын, ауыгьи хӏгвапахуштӏ. Хӏа хӏапхьауа аршӏыйара институт Северный Кавказ уагӏахъата йту шабгу йапхьитӏ Карачаево-Черкесия ухӏвушызтын, Адыгея, йара Кабардино-Балкария, Дагестан, Чечня республикаква шабгу гӏацӏанакӏитӏ. Ауи хӏабанардыритӏ, бзи хӏабабауа хӏацыта хӏабжьитӏ. Ари апш айззара, ари апш концерт ауагӏахъагьи тӏакӏв ргвы пшыхьта хӏрыситӏ, хӏаргьи ауагӏа йадхӏырбитӏ. Хӏазсуа, йгӏауахвырквын, аклассика угӏалагата адыгьа-абаза макъымквадза хӏрыситӏта, ауат зымгӏва ауагӏа йадхӏырбитӏ. Ари атшын йара сценакӏ йгӏахъвмаруан арыпхьагӏвчвагьи ауат рбжьагӏвчвагьи. Даур Аслан йхьыз зхъу культури азъазари рколледж йазрыпхьауа Хӏашвцӏа Умарбек швапха андара ащарду арыпхьагӏвчви ауат йадрыпхьази йара сценакӏ йгӏахъвмаруа абжьагӏвчва рхъахв щтӏыхра йшаланархӏауа рмагӏны шдуу гӏаликӏгӏитӏ. Са сшхъвыцуала, уазрыпхьаз уйыцта ауатыкв апны уаныкву зымгӏвагьи ауи акӏвпӏ йызцауа, йыззхъвыцуа. Сиздырума. Ауаса уарыпхьагӏв уйыцта ауатыкв уыквчӏвата ухъвмаруата, урышвла ухӏвуштын, это многого стоит. Хысквша сайрыпхьатӏ, араъа уже 91 йхауа сшынхауа. Абар уахьчӏва ауи наставничество зхьзу концерт хӏакӏвхӏыршатӏ. Сиздырума, йшхӏтахъыз йцатӏ, чвгьата йхӏгвапхатӏ. Апхъа-апхъа йхӏыздзыргӏваз йыргвапхазтын акӏвпӏ. Ауат йыргвапхазтын хӏаргьи йгӏахӏгвапхатӏ. Щарда йазабжьатӏ ауи. Йапхъахауата рыпхьагӏв дынхъвмаруа, даргӏвана ауи амщтахьла йайрыпхьаз дгӏатыцӏуата дынхъвмаруа, швабыжта рсамооценка щтӏнахитӏ. Даргьи закӏ азнархъвыцитӏ. Амакъым, ауи атураса гӏазлырхыз датша закӏыта йахьпшитӏ. Сиздырума, йнапхьауагьи уже датша закӏыта тшазарчпитӏ. Араъа йапшым ажанрква, стильква знархараз, аклассика нхараква угӏалагата абаза-адыгьа уагӏахъа макъымква быжьгатӏ. Ауат ари агӏаншара джьащахъвара ду аззымаз апшыгӏвчва заджвгьи гвалымста дгьгӏанрымщттӏ. Хвына Фатима, Ешер Муминат, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йырбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 20-дза йпхуштӏ. Ацха апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 10 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 20 йнадзуштӏ. Ацха апхара 4 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метркӏ йнадзуштӏ.